Martangiang Mahita. Mauliati puji-pujian hupasahat kami tuho Tuhan. Ala toktongdo hupakilalahu kami dengan nibasam sahat roditikion. Marhahipa so Tuhan. Dorak so huduti hami kaulau nami. Neng jumolo kami pakuringamu marhiti hatam. Di bagasan Kristus Yesus. Amin. Hamakadongan saha porsiaon di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Hatani di bata di kita sadarion. Ima latar surat di 2 Korin 4 ayat 12 songonon tidak disi. Dina saluhut dohami marhapor suhon alai dak kapusohan tarsosak alai dada tarhabit. Dalam segala hal kami ditindas, namun tidak terjepit. Kami habis akal, namun tidak putus asa. Olat nido sahatna. Debatado silehon hagugoon. Tuhan yang memberi kekuatan. Hamakadongan saha porsiau di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Di sada Petrus tolu ayat 10 pitu didok. Aitu mako dohamu manaon hapor suhon alani ulau nadingkan molotungi lomoni rohani debata. Unang ma alani ulau naroa. Dang apala tarsonggot behita kana porsea lahu mangadupi ragam di parukilon ragam di sitaonon di tonga-tonga di portibion lumobi mai alani barita nauli manang alani ulaon nadinggan. Dangadong jolma na sumarsi taon. Dangadong jolma na sumarukil. Saliling mangulu di hasiangan. Alay parukilon. Si taononi. Adong goyalan ni ulaon na jahat. Ulaon na maralo. Tulomoni rohani debata. Alaya donggo yala ni barita nauli. Ala ni ulaon na dinggan. Ala ni haporsiao di Kristus. Ido na pinasahat ni hata ni debata tuhita sadaryo. Padonganion na, pangurupion na, panugunuguna. Dia kana porsea, dia kana posona, dia kasih hutto ni bana, dina mangadupi ragam niya kahamaulo. Dina saluhut dohami marhapor suhon, alai dang hapusohan, tarsosak, alai daktar habit. Dilihat Tuhani jalan keluar. Dilihat Tuhani hamonangan. Molo peiko bulusong. Ragam ni hasosahani. Ragam ni haporsuhoni. Tutu bang nasisiagogo kita lahu mangadupi
ragam ni paru kilom na masa di tengah-tengah ni Portibion. Dan nasailo mo rohata ro paru kilo ni hapor suhoni tubagasan paranguduota. Alay marhiti gogo marhiti huaso di debata naong mamilit tita naong manubut cita boido dalanata si dalanan na mauli boido adupata aka nadugdugi monak kita mamorsak Tuhata Jesus naong mamulus ragam ni hamaulong naong makamonakon paru kilon ido nagabitiruan dia kana porsea hitape monang mangasahon buku na pinasahat tuganuk bita alani hamo kadongan unang madili paidugo siya tuhatay di mana ngahapi na masa di pardalanan ni ngulum rapdo ibana dohot tita jonokdo ibana tuhita akka yanakon na amen martangyang mahita Mauliate matuhan didinggan ni basam na pinasahat mo tuhami saha roditikion marhahipaso tuhami nang dinamadalani dinamangula siulaon nami sayhoma dongan nami pamonak kami mengadupi ragam niya kaparukilon unang loa cami talo alay tugu-tugu mahami toktong asapos rohanami jalalas rohanami unang madili hami dinasonggop ragam niya kana masa tu parnguluon nami mauliate matuhan di hatamu pasu-pasu huriam pasu-pasu sudiruasmu dohot parhaladu ni huriam asa sadalan saroha sapikira kami lahu mamuji kuarmu nabadiai di bagasan Kristus Yesus martangi yang kami tuho amen. Shalom, oras tuhata Yesus mamasu-masu. Hagogo ondot apulapu dodile Tuhan itu ganu pari au di togu-togu ganu tiki di ondingiau ganu tiki Tuhan rapon au jalasai di pasu-pasu sai di togu au molo madabu talu sujala monangau ai hombar tulo moni rohana dodile Tuhan itu romar sorin arsa klas ni roha hapor sea oku di batau ganuk tiki Tuhan rapon au jalasai
Songon amado tu anak konang holong ni tu hatai Tuhan.